Duniyait 10cán leráir hótara helikoptar ziínoré dekíle hóiran ói zaibagói. 10 nombóror mazé leráir hótara helikoptar óilde HAL Light Combat Helicopter. E helikoptar gín óilde Indiyar toiyari. E helikoptar gín zuddór mazé becá-becí athok. E helikoptar gín banaiyé dé Bárotor senaye Air Force olla bóliyoré bodhar ókkolor mazé becá-becí zuddó ókkol gorí faribálla bóli asanor sáñte. E helikoptar gínor mazé advance weapon system asé. E helikoptar gín duniyair mazé 10 nombór attacker helikoptar hísafe mochúr. E helikoptar gínor hás feature óilde uottú táiyoré, becá-becí uottú táiyoré ducmon ókkoloré becá-becí attack gorí fare e helikoptar gíne. Duniyair mazé 9 nombór hótara helikoptar óilde Agusta A129 Mangusta. E helikoptar gín óilde Yurópor fottóm cúrur athok helikoptar. E attack helikoptar gínoré Italiye dubara dizain goijjé. 129 Mangusta e helikoptar gín óilde duniyair mazé 9 nombór athok helikoptar hísafe mochúr. E helikoptar gínoré duwá injine becá-becí takotwala banaiyé. E helikoptar gíne raitot becá-becí asanor sáñte zuddó ókkol gorí fare. 8 nombóror mazé duniyair mazé leráir hótara helikoptar óilde Denel Royal Bulk. E helikoptar gín duniyair mazé becá-becí athok helikoptar bútore cámil. E helikoptar gíne moidanor mazé becá-becí asanor sáñte zuddó ókkol gorí feli fare. E helikoptar gín banaiyé dé South Africar zorurotolla bóliyoré bana giyé. E helikoptar gín duniyair mazé 8 nombór hótara helikoptar hísafe mochúr. Duniyair mazé 7 nombór leráir hótara helikoptar óilde J-10 helikoptar. Cinor J-10 helikoptar iín Cinor militerilla bóli becá-becí búmika falon goré. E helikoptar gín banaiyé dé anti-tank operation olla bóliyoré banaiyé. E helikoptar gíne ducmon ókkolor lói sóthik war goré. E helikoptar gínor weapon e powerful force bana. E J-10 helikoptar iín Cainar militeri ókkolottú becá-becí asé, ze honó ekkán war olla bóli toiyar ói táke. E Cainar J-10 helikoptar iín duniyair mazé 7 nombór athok helikoptar hísafe mochúr. 6 nombóror mazé duniyair mazé athok attack helikoptar óilde T-129 attack. E Turkir T-129 attack helikoptar iín óilde duniyair mazé becá-becí athok helikoptar. E helikoptar gín óilde Turkir. E helikoptar gínor zorurot Turkir mazé diyan rakón. E Turkir helikoptar gín becá-becí mozbut, becá-becí athok hodin lens wala helikoptar. E helikoptar gínor mazé otometik sistem asé, ducmon ókkololla bóli becá-becí hótara bana. E Turkir attack helikoptar iín duniyair mazé 6 nombór athok helikoptar hísafe mochúr. Duniyair mazé 5 nombór athok helikoptar óilde Mil Mi-28 Hawk. E Raciyar zuddór attack helikoptar iín becá-becí athok zuddór mazé. Becá-becí zobordos zuddó ókkol gorí fare e Raciyar helikoptar gíne. E helikoptar gíne bári zobordos misail ókkoloré launch gorí fare. E helikoptar gín banaiyé dé ducmon ókkolor lóiyoré sóthik war goríbolla bóliyoré. E Raciyar attack helikoptar gín duniyair mazé 5 nombór athok helikoptar hísafe mochúr. Duniyair mazé 4 nombór athok helikoptar óilde Kamov Ka-52 Alligator. E helikoptar gín óilde Raciyar hodin takotwala helikoptar. E Raciyar attack helikoptar gínor mazé bári bári weapon ókkol estemal goré. E helikoptar gín kessú kessú mousumor mazé, kessú kessú hálotor mazé operation gorar mazé becá-becí takotwala. E Raciyar attack helikoptar iín duniyair mazé 4 nombór athok helikoptar hísafe mochúr. 3 nombóror mazé duniyair mazé athok helikoptar óilde Eurocopter Tiger. E helikoptar gín óilde Yurópor takotwala hodin helikoptar. E helikoptar gín toiyar goijjé dé Frans edde Jarmani lói miliyoré. E helikoptar gín becá-becí mochúr dé attack olla bóliyoré ar defense system olla bóliyoré becá-becí mochúr. E helikoptar gín banaiyé dé becá-becí athok injil diyoré. E Eurocopter attack helikoptar iín óilde duniyair mazé 3 nombór athok helikoptar hísafe mochúr. Duniyair mazé 2 nombór athok helikoptar óilde Bell AH-AG Viper. E Amerikar helikoptar gín becá-becí takotwala, becá-becí advance hodin helikoptar. E helikoptar gíne yut moidanor mazé becá-becí hótara bana. E helikoptar gín becá-becí weapon ókkol solar mazé athok. E helikoptar gíne ducmon ókkoloré sóthik niyome hámla gorí fare. E Amerikar attack helikoptar iín óilde duniyair mazé 2 nombór athok helikoptar hísafe mochúr. Duniyair mazé 1 nombór athok attack helikoptar óilde AH-64 Apache. E Amerikar attack helikoptar iín becá-becí athok hodin helikoptar. E helikoptar gínoré becá-becí dec ókkolor mazé use gorí táke. E helikoptar gínor feature óilde advance sensor, long range missile. E helikoptar gín óilde duniyair mazé 1 nombór athok helikoptar. E helikoptar gíne ducmon ókkolor lói becá-becí athokor sáñte zuddó ókkol gorí fare. E Amerikar attack helikoptar iín óilde duniyair mazé 1 nombór athok helikoptaror bútore. Video gán sai bála lagile share goríyoré oinno zonoré yó dehár cúzuk gorí diba.